Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Wow. We are manufacturing this So beautiful. using the same technology which you find in South Africa or China. Yes, I have seen it. Yeah, sure. Congratulations. Thank you so Keep much. it up. Makampani amene siaboma athandize polimbikitsa chuma cha dziko lino. Ndiye ndi trade fair imene yofunikira bwanji ndi unduna wanu. Muona lero kuti tikayamba kuyendapo a National Bank athandiza makampani angapo kuti akhale ngati mafakito. Si malonda chabe akuona kuti makampani aja asipanga malonda chabe koma azipangapo chipana kuti add value ku katundu wawo uja. Ndiye muona First Capital Bank, National Bank ndi makastomala awo angapo amene athandizira komanso makampani ambiri amene akupanga za makono ndithu za sola mkaka pali ena awopo a Mark Company akupanga mkaka wapakuti oyamba Malawi munomo kampani oyamba panga powdered milk Malawi munomo mkaka waufa oyambirira alipo apo ndithu ndipo isambiri kuti anthu aone zimene Malawi akupanga nthawi ngati inoyo. Komanso chomwe mudziwina kuti apa makampani akunja angapo kuchoka ku Zimbabwe, Ethiopia, kuchoka ku Mozambique ambiri ndithu ali nawo liyani ulendo uno. Komanso chosangalatsa kuti chaka chatha kunali anthu 142 ma exhibitors, chaka chinocho 186, pali 31% increase. Pamene anthu aonera kuti ayi chuma sibwino Malawi muno, iyayi sizikuyenda, koma makampani amafactory ambiri akunkana kulakulirabe lero kuti yayi tikaonesere ntchito zathu trade fair. Ndi izizi zosangalatsa kwambiri komanso kula kwambiri chilimbikitso kuti Malawi munomo tsogolo lilipo lowala. Ndi mwafotokoza pa nduna galimoto for instance zoyendera magetsi for the first time. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Taonapo makampani angapo amene tukamba ngati yawo yopanga mkaka ya Malawi ya Mash Company, Mark Company. Zimenezi zikutanthauza chani tikamakamba nkhani ya chidwi chanu ngati government wolimbikitsa makampani amene saboma apite patsogolo? Muzinena kuti uwu umbonera kuti boma lapereka environment yabwino kwambiri kuti amabizinesi apite chitsogolo. Kusonyeza kuti ndondomeko zopereka aboma za business mafactory zikugwira nsewu ndi Amalawi atengepo phunziro ena amene amakayikira asamvere zokambakamba anthu social media kapena zindisi. Izi ndi umboni wogwirika ooneka ndi maso kuti pa nthawi imene anthu akuti zavuta makampani akunka nakulirakulirabe ndiponso ena iwo kubwera kuno kuti aonesere zopanga zawo. Ndiye ngati unduna komanso ngati boma mukutani sono kuti mwalimbikitse makampani amene kuti apite patsogolo kwambiri? Tayika ndondomeko zambiri. Yoyamba ndinapanga mumali chikuleza katundu obwera muno Malawi ndi wina amene kuti prohibition notice akamaza mbiri anthu izi ndizi chileso chimene chilipobe ndipo chikugwira ntchito. Ndipo chipangire ni chiletso chimene chija. Kampani monga Shoprite pakali panopa ikugula tomato, anyezi, masamba kwa Amalawi. Moti mukapita ku Shoprite kuja kumupeza katundu wa Chimalawi mutimo ndi ena titi kalipo pamene papa mupange add value. Ndiye kwa ine ngati nduna komanso nduna wathu toka kwambiri kuti achakwera anatipasa environment yoti tigwire ntchito komanso anthu a business apite chitsogolo. Mwina pomaliza, uthenga amene muli nawo kulimbikitsa a private sector m'Malawi muno, Amalawi, pa nkhani yoti inu ngati boma mwafotokozera muli ndi chidwi chokuti zinthu zipite patsogolo mdziko muno. Kopanda private sector, boma singapite chitsogolo yake. Private sector ndimene ngati engine yachitukuko mdziko muno. Maiko onse private sector imene imapita chitsogolo chitukuko. For development to go forward, you need the private sector. Ndidi kuwapempha makamaka mabanki atenge ku National Bank, First Capital Bank, NBS Bank ali kuno amene athandiza Amalawi kuti apeze mpamba. Koma ndi mpamba, koma mabanki amenewa abwera ndi moto kwambiri kuthandizira, ndipo lero lino kuonanso kuti ayi, mabanki amenewa akuthandiza ndithu kuti anthu apite chitsogolo. Ndiye private sector, iye limodzi, work together kuti no thandizire ma SMEs, ma cooperatives apeze mpamba okwanira kuti no industrialization Malawi muno itheke. Ndathokoza kwambiri, olemekezeka. Kwambiri. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.